gitabu lige karamu onyakuba gukurika ebibungo kero bwatchenga kichia onyakuba gukurifa lige tunyakuba toko sukamo twensi bemono karusunda asengencho yogo kwani mwancho muriria wekira uboniga nabondige tinane ntebe nga nainu na abalre mwasori mabamokubwatia oyo munaro gotebangaga hanga kya kweruka esabatenkyo murisho ngaga oyo no montomuya oyo Joshua Matenya kurwa South Mugrango kolende ngonge ngorara buna botambe tigango mbori abakubwatia baso asomurobelio Felix Kabugi onkundi mamo minto Teresa Matenya kurwa Teresa Matenya Kerengo main na kutoka Madam Janet Thontiri kurwa Udhiru na bana bane buna Dina Nduta Joshua au kutoka Kahawa West Roda Joshua Burabu TTC ndiko madanga gokonyerogotera kumbone gokonyerogotera kwa Maro main kyote banga goteru kwanya ko bugakubikirwa asinge nchini okorabo gosisini okonene asale mbyamoro Joshua Matenya asinge nchego soime yo murubulio bwa megiri yebibilia yonde nerenda ninkwa nempaki kongo kwandira sibitukulia lero ani ase igekekeke kana nimba kusoma abande baadaye Naftali Kibagendi kurwa lyoma umulisho ngaga abalimu ne familia Kibagendi awatanga happy Sabbath abalimu takuni mutebe happy day yamono asinge ncho yogo tuganilia yani yogo tugani sabatengia ndo danga yonanga happy Sabbath and Soko TV on Grace ngulu quest yogo terwa Panda Sugar by Heaven Partakers Panda Sugar by Heaven Partakers oteru kunko konyorura sige kegeke ekere bosyo onera kalkwerukanga nga and Soko TV. Happy Sabbath and Soko TV na watakia ufuatao Jumamosi njema Honorable Mutio Nchaba Paul Momanyi Nchaba by Denguru Nyemira Lise Itona Ndenga kabisa Man James Mogusu Nanske Muntu Momanyi James Mogusu Union Duko Evelyn Sarangi Nyanchama Jobo Mbuya Chief Principal Thomas Surumo Pastor William Sagero James Nyakundi Ezekiel Orina Mary Nyakoe Evangelist Onesmus Orina pamoja na I think that pamoja na mke wangu Lydia Kwamboka Nyameno ni mtumishi wa Mungu James Nyameno na watazama kutoka Matongo Bokera. Mungu awabariki kwa kazi njema mnaifanya mbiyamono umwana minto sogo tuganilia esabatengia abumbalina nyakobankulilia asogo chutibosa yegere mbali ni mutwekere asomurobili bwe soko boni ntiyo someyo yo it is bad akwerukanga Andrew Matunda Koronyamira Town imya top 6 Alarms Club Kenya amo na Natasha Mcute Salomo Nyoni mbusurengi ya umusuribwege susu Mildred Mukera aote banga atuganiretie esabatengia yani njerenda abambali banyako bago sone intwe ase yani abum yana na bugoli bakke bali banyako bago chako murobelio yo amo naintwe abande bona semeria Facebook umuntu nara gotebanga happy Sabbath oyagurunga happy Sabbath ni Colton Otto falling from Nairobi. Thank you Colton asogotobwatia umwalimu Dominic kurwa Keumbu amasago base happy Sabbath day to Keboba ST Church and Gachuba district mbiamona so yonda kurukuganga Yobra Kirera wishing everyone happy Sabbath mbiamona Yobra Teresa Kimuntu good morning happy Sabbath tuned in listening from Karatina. Thank you very much and anto ba Karatina bakwani happy Sabbath from Amakara Matutu settlement scheme mbiamona bantu bama tubonsi banya ko bago ikanga Benjamin umwana Thomas odanga bwakiri byakuru bobasi boigesa village with my wife the Macklin Kwamboka pamoja na watoi lewa Shanton and Gianna. Happy Sabbath, all blessed, a blessed Sabbath. Thank you mbiamano ndonga Josephat Masonic Muoma na na message yao ogotebanga Josephat Masonic Muoma akurwa Limuru abantu bali muri bonzipe ekenengelinga ba wakilishwe. Happy Sabbath saints akurunga Kendall Grace mbiamono Kendall Grace asogotwikira kuruna Ivasha Salams Club oyakwerukanga Alex Buruma mbiamona sogotwikira la mekyo mbali bamno botambe kurunga Bluetooth senior kurwa marani bochi mbiamona tolere message yao na ande soime asangi jomuro bilio wa megilio yebiblia. Happy Sabbath from Tabaka tuned in ngajakuru kwa Muravero
na mamake Ruth abo bari bakeiga nanyara ko banko bakunaiga na ko barigania asencho yomuroberi yani kerenge no goteba nk'abantu abange basoire na ndi nguri uganiri gosoa utarasoa asa megerio ijebeberia twekereime tuchake amo bona baade ko barigania umurisha na biri bya tusabe tuswasa megerie bibilia kole ntarasaba tuswasa megerie bibilia lero ninki tokurigeria asama gmaito etokuriye nduguru kunga ebitango byarabeire uburwe na boko begetango tarbayigo kero gisegina bachiko bagentoki ebitango inchara na ko bagentoki egetango kuruwe fe na we ko begetango lero tokuriye ebitango kubua mono bya kerecha ekero tokuriye obwa matebwito amo na Kristo ine ebitango na kibiranya ko babigosalia obwa matebwito amo na Kristo osamona nyasaye eketeri gento komisi cyo gutaguna muntu nde negento ndo gutaramo na intwe ni satura tumanyinga kibitango bigusali obwa matebwito amo na Kristo muri Dennis tobika samasama umwanjwa neshinga kicyabana tochiko rali bageri osanga gosaba tusabe tata umwanjwa uyolegoro mono twachira sura semambiga ninsa ya bene na kwa mono wachigeta yasengicho komera naga na komera namo na baligereria bonsi bali barabasani wachasige twekeiga asengicho gusangeli ngana liao pono tware kwere no muikomo chenu atutangane na kwa mono atorokere kuru muchakano kwa mono alitogwetera seme chande yonse togwetera sobe kubwense lero tororenga ninki kero kwa ni kwao na kwa mono tororenga na kiayo we sona ni asega tagati yali togwetera sobe kubwense pono torokere na kwa mono kabu mwari mwobene na ndo mutangane ito kuru muchakano ikomo erio ikiara twasbena kwege na sechingu Yesu Kristo mogoria amen biamono mwalimu Dennis asengencho yogotobeka masabo boza tosoye maseyemo karusunda asengane yekurkunga ebitango neke bungu kaligo nyako bakegotora abere bya tobe some yana bere mwanchu muri toba erenga niko twikire asamegeri ya aikomi nalimo astokulingana gotebanga ebitango nege tabu kegotora nege tabu kaliya kya abarumi renga isano abarumi isano urocherwani isato weka isano agoteba iganga gostari igoryoka kore nigo tokogoka nonya na semechando yaito ekiagera ntumanyitenga emechano nige kolenda obole merelia na obole mereli nigo bokolenta obole mubwomoyo na obole mubwomoyo nigo bokolenta ogosemeria na ogosemeria tikoli gotolentera obosoku ekiagera obwanchene bwanyasaye bwechoriwe ase chingoro chito na omoikomo chenu oyo twaet karusunda tiangiro like bunge kasenje kibugulitie amegerio yeri tukulia lero igege tamungo somangelia kia tamungo somangelia kia ba abarumi isano orocherwa no roisatu goika isano egote baiga gosetali goryoka kolende nigo tokogoka nonyana semechando yaito ekiagera ntumaitenga emechano nige kolenta obolemereria na obolemereri nigo bokolenta obole bwomoyo na obole bwomoyo nigo bokolenta ogosemeria na ogosemeria tikoli gotolentera obosoku ekiagera obwanchani bwa Nyasaye bwaichoirwe ase chingoro chito na omoikomo chenu oyo twaetu amina karusunda ebitango nekibungeke twango agonga introduction ya somo muri bwe Kenya muri rakeiga twango bone kibungeke na karabuna kego tokonya eliko kumanya lesson uzo kumanya kitokwegera asili tukeriria lero bono baada yo gosoma wiki eringa okwaberwa ogonchoka no kwaberwa bono twaonchokire twasabira okwabera twabeirwe twabekirwa senjera bone bwente burongo tuonchokire kurwa senjera leta bwenereti bono ncheraga kitogendete sabari bina bakristo munya twanyare ko batokonyole bitango ne bitange bige bikoleto no mube birecha oriri tangani otuonchorete kururi tangani ndwache kubati enjeri ya bwenerete bono ase bari twanyare ko batogotoriwa ebitange bikero bigocha ase tore igotobwente ko batokotwara omogogo akari tangani bitango ne gento gekoletwa sore ligerege kuiyeri kegoito moyo
ororo bokong'wa ase esabari eri ase egento keria kware nkonyara koba gogokora rigero onyare koba gogogetiga lakini onya korigerereti obuya bwa egento ekware nkogokora nonyore ebitango bire ng'aki igo obwanete gofocus ase emission eria obwanete gokora egento egetagana tonyara koba togosomera ekebungo ing'a bono intwe bari tore ase esabari eye iga bari twanyare koba togotoriwa na omonene ing'eke toranyare koba tokonyora ebitango ebiga egento egetang'ani tobwanete koba togotwara omogoko okoba yaki ebitango ebiga nkonyara koba gotokora bire tonyara koba tokoba abaremereri ekiagera etobwanete gofocus ase Yesu Kristo oria onyare koba gagototoria onye tokonyara koba togofocus okonyara koba tokoba abaremereria eka tokoremereria bono na omoyo ngoremore ing'onye nanyorete ring'ana riri nkariremereri ngasaba Nyasaye Nyasaye akanyara koba okombwera nonye nonyore erinde okomanya ng'a buna Nyasaye ambwerete riri naende nkombwera are boniga bono torochi konyara koba gokotwara okonyegeriwa ekiagera bono obwate egento korwa ase egesongo ng'a experience kwanyora osina amarwaire Nyasaye okobwereire kwanyorera osina ring'ana eriga Nyasaye okobwereire bono omoyo ogora omoremu igo omaete ng'anchi ninyore eriga Nyasaye nkombwera are nyara koba ngoikera oboroti bwa kare na kare egento kende bono etogochi konyara koba togotwara okwegena ekera twanyorora obokong'u obwoiga naende tonyara koba Nyasaye otobwereire naende bono ntokwegena gwaita ase kore nase oria otobwereire egento kende gia gatato titokonyora obosoku naende kabere ekanyone bikoteba ng'a takonyara koba ogototiga tosokiwe ekiagera Yesu Kristo nare emeito oria ototoreti osoma egetabu kia Bibesa egoteba ng'a oria ochagete emeremo emiya emeito ase tore goikaye kore onye rioka togochi koba togotwara okwegena igo bono konyara koba tokobua ebitango ebiga gera tonyara koba togoikera oboroti bwa kare na kare gose emission yaito egento egetang'ani goika tonyara koba tokoba abaremu naende ntokoba abaremu onye ntoranyare koba tokowetera amatemo aya iga omoyo tonyara koba gokoba omoremu nayo gatogosoma ase egetabu keria kia Revelation totebiwa ng'a abo ba igoro mbakoraki mbakoyerora mbakoyetacha goika tonyara koba tokoba abaremu egento kende goika tonyara koba togotwara okwegena mono mono na okwegena ekiara Yesu oyo gatutomorochi boniga lakini anyara koba okorera amakong'u igo tonyara koba toteng'a Nyasaye oria onkorerete eriga oria ombwerete eriga ekende piri narwati nyagitari abanyagitari bakabaganta ing'ana amatuko mbarete abanto bonsi bagateba ng'ori na amatuko abarete Nyasaye akambokia akang'a obogima na ering'ana riria rechire motuyane goikambwe naende ekene Yesu Kristo moyare naende nare ororo goba na amatemo aya iga totabetia abakong'u iga gotoiyeri agera tosiri okwegena kabisa naende nonyora obogima bwaito bosire lakini tonyara koba tokoba abaremereri togotwara oboremu naende anyara koba gotokonya okwegena gwaito kwanyara koba gokoba na echinguru ase Yesu Kristo omanyete ng'a nere ogotobwera ase kera ring'ana mbia mono karusunda ase ogotworokia ring'ana ase enchere ngia kerabege ng'a ekero tokonyora ebitango ebi tokonyora emechando eye tokonyora amatemo aya tokonyora amarwaire aya tokoboru chibesa emerinde y'obogima egocha ase amagima aito nigo bigotokong'ia ase esabari yokwegena yokera amatemo agocha ase omokristo tari engaki yokororombia nengaki yokobora Nyasaye ninki otagete ase amagima aito lakini naende igweke buya ng'a amatemo tari Nyasaye okoreta kore niga akoyanchera akoraki agwekera mbia mono karosunda ng'ana ikwebekera ase enchera engiya kera omorisia Dennis tatogende bwangu egera to mwanchwa muri nera atume message yana tunya koba tokoesoma omurisi Dennis okotera ng'anto bagotera ng'aki Bwana upepo wavuma omonene melindo na korteki nero Bwana upepo wavuma mawembe asa okotera kumurisi asa okongokimono okotera ng'aki pepo na mawembe vyatulia omorisi bono igo nochinga ingokoira iga bono Kristo nigo aikire ase bare ase roche nande kene ngeringe melindo nigo yakorereki nigo yakongire kirage ase menene yabere gentoki menene nekere melinde yabere menene omori Dennis egento ekare gosekia nkeringa melinde kene igirange goita abantaba lakini Kristo niga akorteki yaraire mwana somo chando kali kuruero morisha nigo bakobolinga Kristo yani ayatuchi buna ngosiritoro bugima morisi kalimoto mbia mono umulisia
litano tote nga yese kero bakwambukamo naborokiwa tote nga balengene meri chinene na chichinde chinke oliondo boke naborokiwa balenga monere naborokiwa balenge yani babwata obumanyi bwa mache nande bamaye obumanyi bw'echinsu chingakichire nengakitari nande nababwata obumanyi engakemerinde egocha nengakemerinde etayo lakini egento kende togote ongeringa bono abalenga muna Yesu ko bagotara ase enyanja eria Yesu tote ng'aigara areta akamaturesi kari akapiro bona akapira komo likia gotote ing'ana ki ande inkari driver egutumia bweke kera gako bakamogoka igo wenda igarenga ase ushukani lakini agakora gento ki akarara bosemelingo yogabo muri sekero nayora ase gosemelingo yo ikobono ingelinga togote ungelinga ekerara arete no gosemeri goteyo ngolinga bono nae kwabwata abantu aba bonsi nekero kwarara kirente gyakora gento ki kiararire kuri bonto mogote ngene ki aboroki wabaige senje babwata obumanyi bakatema gutumia chinguru chiabo wekonya lakini togote wechinsengelinga abaiga emerindo yabe menene mono abacho kuyirango omobolia no arega bakumubulia ena kyokorete gento ki na kiora ye one gento tware ngote umwekera aboroki wabaiga bako baramona Yesu Kristo iga togote bungeri amatemwa na manene abete rochari emerindo yabete menene kurende Yesu no arenga mona barabu batemeti gutwara gosemeri asare gosemeri kwa mba maete ngomoborio iga na toborie igo bone gento tware nguri na ki faith okwegena faith means ogo mosemeri nyasaye no nekero tutari korora yani even when we cannot see inki kora vergo gotokonya negento kento tenga Yesu nabago tenenie merindo asobu mobu na tomete ntubono meto tukuri aboroki waruchari emerinde eri amache korekana yekene ntubona abanda astore roche ndo yange ashinga kibune chiga no turamona Yesu Kristo to experience ina kiago tokorere ayara mayasu mobwae kwenda bone ntwara nkoene kerungiringa na ki asiri tukuria rero nerese ni gukuna kero yo moitaso mobwae antwanya kobanto gosa gotware bitango aigana aria bone bitango tokumira naso bwito ande chinsanje tokweba Yesu Kristo dibaga tubwente kumurangeria na kwa mono tutwara okwege na asare tweba bona kitwara ngote gungana ki this difficult decision na bochigo to strengthen asabu mabwito ni goto achinguru na kwa mono chia twara okwegena igama temwe kerago chigocha ande ke togo tegemea chinguru chito tweka ngoto inyoriere nga nguru chito nchisaini naro ugotubwero yure Yesu Kristo biamana malisi asoko erenga ne bya kirage karusunda asoko mentera ngentuke nataka kiweke umonjo motegera na monda tewa tebinga mana itukurusista bukirya Marko osoma kwa nini tuchakurujuru no 21 togendere mpaka 39 na 41 amangana zo nyaka batokwera Marko inye noruchererwa ibune natika kwa 21 togendere mpaka 41 no amana itokurusia Mark asomuru lwekenya muri antu bakuruka Mark asobwenge tigan almost naro ndigiri diskari nga Mark ageswahili Marko na niki kusita Marko nkivuga ati Marko bono karusunde nganda te omente chinguru asumurisha nyako bakagutegera nande goko menda chinguru karona ko iri bungu bikubuati bono ga abna to mendo yachire muri cyo tikiro tebanga batarayinyura kumurangeri Yesu litanga ningi bakora chakera para korekonya bakora konya rwabanye akita burgere mie ke gotebanga uragiriwe umuntu osemerete mwanya bantu nana go mwanyene ko wesemeria niho korteki niho kwaragiriwe tali golioka ikomono bagesemere rwabanye lakini andi gwetani iko bakaranga bakabulinga igobono otengotenga dasjeskia bakubulinga Yesu yere na kumeretie ogochandika waito bona cyonta to okwane no mwancu murire turierete imechano nere tugwetera nzachinde twaranga ekene etuguchikanisa etogotere kwaya nintwabaraye nintwabarisha
mechande tugwetera gaki Nyasaye tairochi bona kero kwirio liabo etogosoma gitabu kirikie gotebanga Yesu niga Zaburi 34 no gosoma kwae 18 kotenga Yesu nigale amo nabalia emyo yabo akorteki yes naende agitabu kirikia matendo ya mitume gose gukora kwa batumwa 15 na ibere no chirwa no 25 na ibere na kero kinyo kale gotebanga gaki Nyasaye atumurigi na no gutabataba ekene tali aramona kereme chande gutwetera karusunda tutore ngati omwana naramona intu nande kibungu kende muramentra ni mwalimu ngelinga ki abaiberani 13 no chirwa no isano gotebanga Nyasaye gotebanga tagututika bono twengo gosemeria kauma nchumu ili uturite lyo gosemeria ekera gwetire michando za chinde bweboli ekene Yesu na korteo naro ngaye kene Yesu gutoka kero tugwetera asemichando Bia mono, komenta nayo kara osoma kitabu kia Romans 8:28. Ego tebanga, and we know that God causes all things work together for good for those who love him. Nga Nyasaye nero kwarao ayeganya akobaga gotochera ase bali bamwanchete lakini asamaronge ali mutu yabo. Ase bali bamwanchete omonene. Bono Nyasaye garamona intwe. Nande garange kabisa. Nyasaye tanya koba kagot igakwarao amate mwanya koba gocha setole gose bitango bicha setole ibinyara koba bikotokongia so kwegena na ande buna bono twanya koba kutokorora gari naki na manyete nga chinse chigo stinga kiechiga doruba ngujere gocha emelindo ngujere gocha lakini okoba maetenga inche Nyasaye nero motongi byonsi nero mobwi byonsi nonda mona barabo akanyara kobo kwara obagende chinsa chiri bono Nyasaye tatomosemeria tomurangeri ateba niite nami ntaitika nenche igonda ngena inwe nyara koba chinga kicheme chando nigara mona intwe ekatonya koba togwetera matemuga na aria amatemano togwetera onya Nyasaye onya tiga setore nabwate nchera onya tokumurangeria tonya koba togosokera kurwa samatemu ayo nande botambe nabwate ogosemerigete ase chinga kichinsinini mukori no yomo ale komokorero monene chinga kichionsi nande no bwegenwa mama mwabakanya kobo kurwara ga Kenyatta kakale ushago sobo imekorobo ikoyo ime abukale gari arenge gocha Nairobi neye moyoka akamanya umungu akanya akatari gokwana pati akachaka kwana akaliye simiega akungo mwana one anyara kuboko cha mambi kabisa nyara kubango mukwanera ndara nyako bango timoka meta banta bagaka yango nyako kwari bakumanyanga singa kichane cha koreki cheikire agaswanya mba mwaya kabeka marusa katiyo mwana na agusabire ngocha kuboka mambi gakinyore gari eri ya saa 9 tentiga sababu ke gweta tingonyora mamo minto no nyankenda sabe getanya ko bakoraki anyara ko bakontebi akaboka mambi agaike para egari gacha kurwali akayara katiyo mwana ne mbia mwana ko te chie tientige kero ye kasare kamumureka jitochi ekagende kamutire chiti gotenena akarire rirocha agateba mwana no na karushe keremba tugutuguta rocha kamuteyo mwana no ne kwanso kirigaiga na gokoreire mono lakini wansokiri lakini bono one kerembe kena achiri kugetika kabisa onye watikira tingekera mamo mindo nande garite ye kuruka ye nande bakamambi saa 9 bono liria arigeto jo atara tukute ko bieri yabo egaria makare gacha kurumoine kamotebi we mwenya kiremba ninkyo korigere gochiroje ogoteba gakina ari kugenda Nairobi egari antigire na natengekera mamo mindo nkya gontebi akamotebi so amaiga bone garia makare menko lifting koire bakagenda ange 20 kilometers motu bakanyore gari erimna ya chiete ya agete tarache arenge motu abantu bonse bibagakwa ekawugo chiro cheime bono era ngara mwetinye song Nyasaye nganki kagero umera yaiga bono ndro tokonyaka batokonyore bitango gete bya tutanga mabego chimotu atweteria mabe ebitango mbere bigocha bono kera chieta akaumera okwegena kwae kwanyarita gokonga kabisa so monenga akyo monenone no nganchete mono nakigara kwanyako bagokongetia yaiga nari nago sabete ngangere mamo minto ekene pi kwanyako bagokubwana ekere mamo minto egento nkeriga enjera to gweteri gunere ere enkongo enjera nere Nyasaye gweteri omubisata anyara kunyieta
aweteria nyororo mubisango ikara konyore bwango lakini soronga si Yesu Kristo atangaine mutu yetu kata usoma kitabu ekisoda sego tebanga ngotomara malaika mutu yeito nonyana babisa bale mutu yeito ngotomare biarambe binyako babikora biepara nyako batokogenda kerendonge igo bona matemo ndonsi nyasaye gakwara wacha story na nabwate njira nyako bakoyeru togosokera onye togochikomwegena Memono karo sunda asu kwerengana ebyo tunesumulisi gwa tokomenta kantu kakisa kicyamye Katana mutu. Igomora karo sunda wote biringa ekero tule asamatemu ime. Nali nyasaye agokorege kone. Itete tuko katatama to tanga tu asirio ngento kyogose ogosemenya. Nali nyasaye akoraki agokatatama. Nabo yani nyasaye akokora egekone. Nabo ndikiritingo musaye nali skalia nsochinde urugirie mirimo mpaka koreki. Ngakiye bono yetekorosa nyasaye tukokorege kone. Ndatogo tebyo mongina nsochinde urisiko gali yamangana akongero na finance usumuka kabeiro mu kabisa. Ingachichi bona nyasaye tukokorege ntoki egekone. Aboro kiukero bakuro moyo na nyasaye akorete ntoki egekone. Na intu asamatemo aime na nyasaye arigitiko korege kone asamatemo. Amina. Karo sunda nyako bakagote. Karo sunda togende egento kende kirmotuga. Naga tukumoro musubati yoyomo. Ebitango tukulitango. Musubati yoyomo bagoteba ngani gabwato muchando bukuru wa manyinga asimyaka 12. Omusubatio ni gakongangana magegaga Kristo wanyara koba kako abantu chindaga abantu bakubwate Kristo asinje bakumubwaza jirijira ganje kortaki bono Kristo sari gusuka abantu musangirikano bonani kumubwati ande bono gati musangirikano umuntu okunga Jairus nere na tetu kumwikera nekera mwikereire egera akore kyamatengo mwana nakortaki nakarwari ande by Jairus kirokona Jairus umuntu munene Jairus bono ukona ndo barutu ukona abantu muri familia baraila iti family chinene cyabo Trump no muntu manyikanete anyway lakini omusubati yere toto ngata korteki tamanyikanete literia dimanyikanete anyway lakini wakro Yesu araso musangirikano tuirengo cyumutungiye koba biamono bono twanyorire gege Yesu Kristo umuganda omono nyare kuba ukomubwati abarenge nenjara baragere na abarenge no kugani baikiraniwe twanyore Jairus ukocha ase Yesu Kristo kera kunyara kuba ukomwikira na watanga no muntu manyekanete ekorrekana no muganda karo moroche no rwete ribaga kanya kuba ukomwikira ekera kumwikira lichana yakwamba ngano muntu monene iganyara kuba ukonyenyekea agatuga mainse chini ya miguu ya Yesu Kristo akamutenga gakikora endo mbekero mwana one mwisikono usire guku okumubekero koboko wekanyara koboko bwena okuno kwegena manyetebo bono Yesu Kristo tabwate mubango bokwende nyomberi ya Jairus lakini okoba murangereti akabeko mubango gocha sare inga Yesu Kristo ngakini yonto nyako batoko murangeri igagocha immediately lakini karenjera kogenda umusubati yigo okorwa manyinge myaka 12 konyonyara koboko iwe bikone be Yesu Kristo lakini konyatara muikira ekera nyorete chance agateba nebo muganda koro monene akanyara kubokumigereri na kumuikera ekato gusome gitabu ekyo omoyo yeime gato soma 28 omoyo yeime gatebete iga kinda ikange na sare mbwate yanga yaye igo gento gya chakirto moyo yeime okwegena na kuboka begete yangeria nyasaye yabwate ya Yesu Kristo yabwate konekende gyonsipi yabwate mariogo igo buna atete kuri mianenga inchengi kemu bwato eyanga iga na nyare ko banko bwena ekeno musubate yekerege tange na sare kerako mokune yanga yaye ebukwego tebanga ensoko ya manyinga yaye igo kumansanga tarigendo kyarenge sinini ekanyara ko bego kama immediately nento gatwanya ko batakumanya Yesu Kristo immediately no kwegena to kumanya Nyasaye busego butabwati okwegena buna kwanya ko bokwegena ngomone none unayo ranya ko bagoko mbweni obobweni bwanyako bogochakirabo ebukwego tebanga konyoetire konyotumekire nibo yaye yonsipi ekanyara ko bagekwera lakini tanyorete obobweni nche sazinge ngonyaroro umuntu orwarto begeto ogosemeri kwa onga inche nango nyara ko bankoro so mwana ndwarire ngomberi ngo yoni boli ngo bokondisa ebese arene kare gari nche nyagitari umunyagitari gete nche kambweniri no bobweni bwane bole nche kina bitru sinani no kugwena korororo umusaye no lesi ko gari obwegete ngabono kingo kore university ga mumulio minto tenere tegete
kirengo keri nje igas nanyore immediately lakini nare rogo tebanga nje timbwati connection timbwati monto lakini nimbwate Yesu Kristo oro moneno byonsi na oro motongi byonsi okonya koba okogendera kwao bono omusubati yigo tabwate kewango kende yonse se class kende yonse ere gabwato kwigena kone gweta no gwa Jairus sababu Jairus ni wale como tebinga aya sore kwane ngane ye moyo kekera muntu naro gotebie songa Jairus moike mwane aya kwane ngane ye moyo kanjo na bwenire ebonto kotnyano ngo musubati gabwato kwigena mono umuntu naro utabwatirieta ore no body lakini motware Yesu Kristo kwanyare koba gutwara byonse ngitonya koba tokosoma kuri story yiga egentege tangani Yesu gabwata mabera manene asa abantu bali barwarete asa barwire kena bwatite ko bweni burere bonde bwansi pibwanya ko bogo kwarira katosoma Saburi 41 tebanga ugonjwa ambao umekutundukia kitandani Yesu Kristo unapomuita anakuponya egento kende ya kabere abantu bali bare abapweke timedegera rebeka seke gusi ke na kwa mano wapweke mpali bali boka lonely yani okonyoro muntu kwa bate familia yao buya warenge bwate familia yao buya kwatinde kira abantu ba bonsi peso no mugakolese ko gari osono mungno sekari kwatika ira ebieka igogo saka isiko gara kinime imo konya kweumia morigi Yesu Kristo nero nyako boko aliberera onde kwa bwata abana bawo gocho kwando mwana yokoigwa boniga abana bagwonjokeire muntu yo konyara ko boko koigwa kwa bwate biashara byao byarenge buyaga na gari bikire bono byagwonjokeire mere moto bwati igotika ta ebieka familia ya gwonjokeire amate ya gwonjokeire bali kwa rokonya bagwonjokeire gwatigaira ibieka ai Yesu gakorigete na mabera manene egento gyo katagete omosemeri na kumurangeri omuntu onde bo mwerio omuntu oli obisegete ime ya umati yani akimote tokore gento ayetumanyekaneti nonyene osine biashara te ko igora abagwetana ine ebali igoro gogwetani gosena masomo yani kene yose bito tokora kero chikwerigereri kake otebanga kake nono boteli obonte toko chaka ministry ente toko chaka timbu atibesa yani kere gente ke kumigete ayori omigire omurangeri Yesu Kristo igakonyara koboko korangeri sorongasi otwaro kwegena igobane mechando tobwate kiro tora twaro kwegena Yesu Kristo akonyara koboko Oko toruserio. Asante, tumulizia tusikimutwe, lakini komento legento ga. Ndagara komenta mentrenia manganara. Umusubati oyo nigabwato mochanda. Nande Yesu no monyanguru. Nabya kunyalikana asabo gusaba nanda akoreki nanda igugu nanda gweni wasakoteki asale. Lakini akaire getambukero kyugocha elia kune yanga yango ya Kristo. Murinze totwaro kinga kyo mbwa mathe kibure gati iyo kwegena no gokora akero gosoma gitabu kya Yakobo yan James ibere amatu no gosoma kwa 18 mpaka 20 kogote banga ogo okwegena gotabwatio gokora ni konga gorete kwete agendo murizi tworoki okwegena nakubwato burite bongana asama maito nekero kwa tworokiri bono morishi maybe na tokonye tinyaka batokora manju tugithiaria arenga ki the minister of healing ego cha sobogima bokoranga tochi Yesu no mukuhani ehangeria yakabekire bakurukanga kanzu eri bakabekire nigo yagatwarire isari ebingere nekatwari bingere ndi atwari ndukuru kunga pomegranate somuntu bwige songo wazema komanga Swahili asaba kuani gari rero batange bintu ebyo ebigo konya umuntu kubwena umuntu bwate blood pressure umuntu bwate bleeding issues umuntu amanyinga tergo kama bwango karanya rumo chando niga konye tworokina Yesu aro mugweni omanene mbia muno omo ligereria sema mbiga ekena somo ganu bo muswatio nigore bukumia sana na kwa muno bene ogotoa omoyo asuma bwaitu bari togetere mechando na kwa muntu bwate bitange bire binene Namba 1 muswati oyo mwaya arenge. Tari muswati uri gutangamana n'abantu. Kera muswati uri gupridia senga kieli igare gotengwe ngigara ni clean. Tari mo amachika mustari mo chenu. Ugwente gutangamana n'abantu banda ikaransamo n'abantu bande. Ikobonde gento togotenge ekatokolire 25 26. Okokora no kwegena. Ikini tabu kia Mark chapter Meronge tano na isano 25 na isano nemeronge na isano emo wone gento togo tengene ki ogokora no kwegena
omosubati iga igwete ne chinguma igwete nga omonto naro kurugariri okorira amakumia bono akamakwimoka korubwoye aka soma 26 egento ngere 26 omosubati yago kwana 26 nero gikare gotebe go morisha erenigo achandegete mono asa amaboko abarwari abange erekonya osiareire ebintu byonsi arenge nabyo enibo yonsi enibo yae taweni wanonya ng'ake orende obogima bwae bukamentka kobo bube kubwa genda wichisinara kwimukere bweka lyagacha koigwa amang'ana igoro ya Yesu agache koigwa amang'ana igoro tote turigeri ukwigana no gokora agaeta somuganda kuronyuma biamono agakuna eanga biamono agache koigwa chinkuma igoro ya Yesu chinkuma chiringa Yesu ngo weniare na Yesu asteyo tukonya twasomera ko manga monto naro mukunete yanga akora yento akawena tutaturi uri kwigana ko musubati wega era kaimoka bunatalenge clean umugando olenge ocho irasi pa kogenda umugando igo lengo monene uchucha irasi akamigereria nande tabwate nguru totenga akageni chinguru chinke chikamokonya kuimoka mpaka Yesu Kristo bonde gendo twakurena ki ukwegena no ni twekero turase kanisa ande nabo turagende go sasima tumaetenga no turamona Yesu Kristo kurendo kwigena witu kura tambe amona Yesu Kristo oyo mo naro ero obere nyagitari gure na kiesa koleira abande wegenire kara segitanda kenya gitari na Nyasaye okorera makumi asoma bwae igobono kwigena tukurigeri na ki no korora totenga faith no gosemeria ebintu bitoteri ko karento gikorora bono ngiringa umosubati oiga amakorwae koimoka kunero action na intu ikatoimoke tari ngo tokuri tuibuga Yesu tu ikatoimoke toteki step egetambukero asenginje okumuri Yesu Kristo na kwa mono ere ekero turegene andonsi astore ke tuirire step ogokonyo okorore kere igare kerase ikotaringa erasi modu tubwatana na erokoboko ekiagera ereri musuri yaye ere chimbwa cha Yesu Kristo bugima bwaye ke tugo chibwatia ekene gotokonya orokoboriwa nege ntokene twara goteunga naki ogokuno konkware ngokuna gwa kawaida abanta banga bamumigete Yesu Kristo ande bamumigete mono kwendo gokuno kware ngokuna kwa bene a special touch yo kwegena na intuna kitwara gotegwa singa kiunana ki tikatogenda asinya sai bari twarosire ne chigurube ekire chinene mono nere natoborie kerara atoborie ere nero gotoko nere manyara bwemechando yonse asobo iko bwense tari mangana igetekene bwegene uire step yoro murisha abantu abangi mbaringe gana Kristo bakamumigamiga lakini akalukubule bapita ngonkuna bagakumia kitabanda bomugete bakubona bambago kuna bono murisha nabeko yakana twaberanga na Kristo togo sasa makera rituko esabata se sabato lakini turanyoro kwa Kristo turanyoro gukunu kwa bene na Kristo seseni karosunda mudrarisiko ga kubulinga bono kwege no kubono gentuki murisina kwane kitabu kya bebere ne 14 yota bongo kwege no gosemelia na tarakoroki atarakana bono ngirege kakene kubulinga kar bono kwege no yani kwege no ngaitoko nyara kurwa chanzo chake ngaitoko nyara kurwa nandi gwetani go kwege no umuntu tabwati kwege na umuntu bwakana kale mbaro asubwango mona toge tuske mutu ensoko yo kwege na etokonyora kurwa si Yesu Kristo na ande no mwikomo chino nyakobo gotora na makora alia Yesu Kristo na ande twanyara mono ngokwege no kugiti tokonyora twetera matemu giti Nyasaye ari kubo gotokorera na ande monto tabwate okugenda takora bugimo bakana gari kyara ne bukwega tebanga abategeneti tibakora bugimo bakana gari kyagera na kyora rege ntotegeneti ekyara abantu barakonyora bare kanisa lakini bagatebanga ogo mondama etenga ngadiri kwa kure
no obogima bwao bwereire igoro eo teiyo bono osinyurende igoro teiyo rende sabari igatogendera okweganenereria eye igo kwegena gwaite ensoko yokwegena gwaito Yesu Kristo naende no omoika omochenu anyakoba gogotora kero tuwegenere na Yesu Kristo aganyaka bogotora omoika omochenu ori konyaka bogotora na gotobwera matemusi mbemo no mwalimu Carlos Sunda mang'ana yatebire osipiriga gotugita golikia Barumi 10 no rucheru 17 na kogenderera omorisi bona tugena sore bono omonto naro ng'ayu tukore nayo tumara kugenda ase gutimuka ngiatio turakwana ebitango morisia tutarakwana omonto kurukung'aki Ayubu akarwa asomete skulu yentungirire bagurwa na biography igiswa nga wasifu no wasifu kazi inesivi akibona biography no mugano gentoki bomonto umato morisi njanera abantu batumanyete nenjanera Nyasaye akorteki atumanyete ekero gosoma gitabo kia Ayubu emeyemo umugano Nyasaye nurakorwa igoro y'omosombo yokorukung'aki Ayubu morisi ndagokunegente kirende akeiga ekero nakunegente kia sininyini twarura omugano bwa Ayubu rende ototebi ng'a bonere engeri Nyasaye amomanyete nanyorete bitango binde setback ndatenkuna omugano bwa Ayubu intoko banto okonagati omorisi nkinkeba ase ense ausi narenge omonto ore korokwa Ayubu ulengo moronge omurigete buya omonto oyo niga arengo omwegeni morisi rora twamenyekire no kwegena sana na nigo abwate nkore ndonge niga moirigete Nyasaye agietanga korwa asogokorokobe naratigire pia mono omonto moronge omoirogete Nyasaye obwete okwegena chimbwa chiri chinge asintu mwanya banta chinga kiaboniga kuri ndo no muntu bene asobosi bwa Nyasaye ase ense ya uzia na renge omuntu oyomo igo yo tokurigereri no mwegenwa oyo Nyasaye egenete oyo Nyasaye nerego keretie maite Nyasaye ngo egokeriare nakiaga tote ngono no kure ase Nyasaye na gakogokia no buchinga igoro bono oyo kare moyo Ayubu ni garenge bwokogokia okonene bono lakini emechande kamonyora emechando ya monyorete number 1 agasirie nibo yaye kwanza ni garengo muntu olengo mutenengo asense ubwate chitugo abana bae nasisenetiwe n'omusubati nasisenetiwe n'embwengiya muri korakira igobona amatano batanga ekanisa na yabataka yatirwe teri yabataka abantu banyasaye bari kanisa nabone tugukwana babwate ubutenengo abanyorta sinchirerengiya muri kalimuto nakiega twaligere ibitango by'abantu tofauti agama gatware mpare tole kanisa tu lakini bono nturaika turangana Yesu Kristo achi kategori cy'abantu bunabu ntorororo nande bona abantu bande mbare kategori Nyasaye utosesenirie kero umuntu umusesenirie asenjere ngae ngao kuri ndoyo oyo Ayubu n'umuntu lenge omonda asenga kieri lakini wetane ko bomonda oyo musigete Nyasaye wetane ko bomonda oyo lenge umanyire amona Nyasaye umwegenwa lakini ekitogo taungeli emechande kamochera ekere machando ya mochete number 1 etuwo yaye no obunda bwaye bwakora yento bugasira togo kwanira ase samari negento kende totena abana baye bonse bakora yento bagasira ngatali golioka nande shetani agasuka mutu agakuna umuberoye ukaba umube nande tali golioka kero umubero bomube nande shetani agaswaso mungnoye uko mutenga ngwara kuramanya sawo yiga ukwera ninde lyonse ibinde bitwabisiriri ukona kukoru yani okoborwa tali golioka abasani bagatumwa ukona kukoborwa ogosemeria abasani mbarega batatu bagocha abago ikaransa bamurigereria batari ko muteikende lakini bono yo mobo gakira ondi twengo somo yo mobe ga ko mutebiga eyo nchop 1821 mujasone gagisoma 18 kuna tuwocha twara tebigwa mukoja ko ekonya seka ni seyega rame chano muwetera egotebega ekene surely obomenyo bwaba ekene obumenyo bwa batamwegeneti Nyasaye nabo burigo nase ayabategeneti kumumanya Nyasaye
nabo aribo buya mono abasani abaiga liga bare korwa libaga lyogosemeria aba n'abasani epaipe gotenga abasani omusani ekera akiriga ko omoyo kurende kere michande yonsi pia yugwa gwetera abana baya bakure enibo yayasire umungno yo motebiri ramuno nyasawiga elindo kwerani abasani abaocha baramurigere kwanza umayeto kurigere omuntu ngore tokwana nyagitari twarigere omuntu ebirengere bitu byoranga yani anakuete kare na kibandigere liga fono na kitogote ungeringa ekero kiabeire iga otwara gote ungeringa bakaruo gosemeri yani bakaruri ngana litabwati gosemeri yugo itomoyo asa yubo bwe mabwaye ekiere mechande okonya n'abantu bali batabwati gosemeri bali bamukorire okomoja guchia sinya sai ama akwa ayonsi pyo wetera ande na singi njotara akora nyasaye ngwa bo mulisi enjera kwara umwakoli na kieko erokoro wetera enjera twaro lira abana bakure bwogo iganjera twaro lechitugo enjera twaro lira abana bagoserwe skuru asenare gwakorere bobe ande na buto amarweiraya tikuragira bya amo ligereria sema mbia bono nare tugwetera kuri nitubona abasani ase kanisa na kitoko genda saba minto bwate mechando na kwa muno tunyorenga kero omonto abo mutaka abo monda na bakonyore mechando kole ndege ntungeringa akamosemeri nyasaye ayubu na kiakwiraniria incha na chitegetirianda na kwa muno nigonda irane getirianda na ndiringana ndiragoteba iga ase first 26 yani 19 verse 17 wotimba koteba iga inche my redeemer omobori one nigo amenyete moyare na kwa mono inche ni morore Yesu Kristo nonyo mubiro yone yaerire tari mangana na kirirabe akamosemeri nyasaye na incho murigeria nagote yasema mbia boniga getoka ndugo timoko kenande twirane togendera kangana kake inkeringa tari mangana na rio gwetera omubori one na menyete ekena kinaro gosemeria sema mbia boniga naye nkogo semeria tari mangana na kiura arare kurwa sobo iko bwense tari mangana na rio gwetera ekene ngeringa kerenya sara irani uburuti bwae emechande yonse twetera na soko toletu bwa mate bwaita mana nyasaye koba amo Memono umolisi Dennis ngane kwa bikira century ngiye tigma isiko ne ba ko tumuchere omonene karusunda sinjo ntoro tumukoke ngane nubwatege ntokote ko bwa mono gira bwirkia yubu emeronge bere na isatu no chirwa no 10 kegote banga yena etira matemwa lakini kwege na kwa nenkolina ngoso kande kurwa samatemwa ya ingabuna etahabu ya etira somolero naende komesa mono mate ayubu nigo akuwakilisha usenigo angabuna abantu banyasaye ase chigakitiriye ntoki chomo Chomoende. Abantu banyasaye ngwetera bari mechando ngwetera barogo chicheri guna basani bona tongo gosemeria mento abantu banyasaye niko omentera somulisi atigera asama tukaya iyo mwelio karusunde ngane yamwe toyembe break bono igende getangane bundisire kurwabo nkeringa matemwande kumbe nare tokonyora gose bitango betokonyora okoba ya makorwa ito ratebanga ngatorochi asore na ase bali bakora amabe yani yakwanyorire na makwa ya bali bakora amabe igo bone katora abarunga se Nyasaye kera ntundwe manyeto manyete ntwe mate ngaga igaro na tarete bobega igamborunge ndas Nyasaye ayande naro konyora shetan na Nyasaye no babwate segira kinayo regeti mono nchera kyo ngayo kokonya kobua na se shetani osina se Nyasaye bono ngayo anyoro bobuibore bono etonya ko batokoranga era goteba iga inga nonye kingwetera ya igonsipi nimete ngwikara omwerio nekarongo soka kuruga iga igongo soka kende bune tabu etabu mate konyebeka riko kwa yonjora nande kwa yonjora umorobu munge kabisa umanya kosoka bono kemesete ekato gwetera matemo ayiga igeri buna ko chikokoro mweri oye akonya akowira ni wabana bali baye bonzi kere nibo ya nyata koyenyora kere double nande karubya none bukagote banga utakufa wakati mutimirifu ekara konyora abana baye 10 none karo kabarache kocha kubokigwa yakotonyora abana baye bale 20 nanda anyorita baya mono bakakabeka biske bale baya gateba gakya bega mbako nande yambekera abana bane ikyara barenga baya mono
Bona ka tugwetera matemo ajaiga ekero kware mereri wekiro mwerio kero kwanyare ko bako musemeri Nyasaye ekera guchikoera ekero guchikotenena igora nyare ko lirube ligosomwa asa abantu bonsi pi bagwetanaine na ndora nyako bako muri present Nyasaye omanyene kero omonto atebaiga nyarebe nyokero omonto anyoro bako muna buri bwago igago chokotebia nyarebe nakibonae kwa nyate ko bako gweta kurugaiga kwanya ko bako kumweresa yani abantu bonsi bakwamine tinga ngwato boete njira kyoko tobwa yo kunya ko bako bali rube kunya ko bali gosomwa nandi ne kunya ko bako ko neri musu ligo tyokera abantu buya nandi ora nyara ko bako gotwara heshimenene n'abantu bonsi banya ko bagutaka kumanya story yabo buya mono igongwe tumwanjo mutegera ntubasa kugenda gutumuka lakini bono n'abarimu abakari kwera mangana byengwe tingendo gutumuka lakini bono rende amachiko ya studio gatoka ndego timoka ogoke takira tokora soba message yanto gero banyare ko bagutuma message oyo motumire message gakuruka ngana Naftali Kibagendi akurukuru liyo ma church batange bitango mbire biya na ebibe gotora twale okwegena se Yesu osokutiboyo byamo Naftali asinge ncho ye message yengia ura ngana Naftali ndega ngendetega acha kange sabatengia umurisho ngaga ayenomo akunga Joshua Matenya otabange sabatengia umurisho ngaga oyo Joshua Matenya akorwa South Mugrango korende ngong nkorara unabotambe tigango mbolie abakubwati abasoe asomoroberio akorunga Felix Kabugi Ongundi mamo minto Teresa Matenya akurukunga Kerengo main ago shirikingate Madam Janet Fontiri korwa Udhiru na bana bande buna Dina Nduta Joshua Kahawa okutoka Kahawa West Roda Joshua okurubura butitisi naenda otanga goko nyerogotera kwa Maro main ogotera kwa Maro main otanga aki anyare koba gakubikirwa biamano o Joshua Matenya Matenya yes naende gande tukunya bawate hanga Happy Sabbath and Soko TV na watakia wafuatao Jumamosi njema Honorable Mutio Onchaba Paul Momanyi James Mogusu Nanske Muntu Momanyi James Mogusu Yunia Onduko Evelyn Sarangi Nyanchama Job Ombuya Chief Principal Thomas Surumo Pastor William Sagero James Nyakundi Ezekiel Orina Mary Nyakoe Evangelist Onesmus Orina pamoja na mke wangu Lydia Kwamboka Nyamaino. Ni mtumishi wa Mungu James Nyamaino na watazama kutoka Matongo Bokera. Mungu awabariki kwa kazi njema mnayoifanya. Mungu akubariki nawe James Nyamaino. Thank you. Eye Nensoko TV Uboroso Bumugusi. Je, una ndoto kufanya kazi ugaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204,
katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Twaijande kurali uko kwa Sergeant Jane Kezia Kibogo Maruko oyili talindo manyire buna Jemima OKDF Lanet n'umwana nyagusira Wilfred Momanyi Kibogo na Priscilla Nyakirali Momanyi kuweke nyarukia Kiabora Nyakenimo sublocation North Mugirango Nyamira County n'umongino ye Gibson Mayane Maruko KDF Gilgil ngina Godwill Maruko o Mombasa Cement na Pauline Maruko o Mount Kenya University igali musubati mwabo Pamela Momanyi kutoka Isinya Doka Momanyi Eldoret yagusira Sergeant Salome Momanyi Sietinei Joel Moturi Momanyi o USA wakili Job Nyasimi Momanyi mu Direct Soko TV Nora Momanyi o Nairobi James Ondieki Momanyi wa Autobat muka mumuru mwabo nyagusira Biuta Maruko Mani na nyagusira Pauline Nyabuke Maruko kurweke nyarukia Bogwendo Kitutu Masaba Nyamira County Muanoye nyagusira Nyakango nyagusira Maruko nyagusira Nyasingo Mani Nora Nyakwara Sara Mura Milka na Elizabeth Nyasinga kamati ya Grace Kendeli Karina Masi nyagusira Florence Nyaribo Bestina Ogage Josephine Ombachi Janet Ogega Margaret Omoso, Winnie Maruko na Georgina Maruko. Mukamu murumu wabo Kennedy Omani, Wallace Mukwa, Isaac Maruko na Boygo Nelson Ombati. Mukoyoye Henry Makori Isinya na Boygo Thomas Sietinei KDF Lanet. Galingi na Moke Celestine, Oroko, Nyangieya, Laban, Martha, Meshak, Miriam, Abigail, Lois, Woma, Linda, Lydia, Nyaribo, Joshua, Nyakango, Nyabue, Juliet, Mike, Golda, Precious, Brenda, Clinton, Quinton, Nyakerario, Esther, Brian, Ezra, Gilbert, Stacy, Linda Chebet, Kemboi, Sandra Chepchumba, Priscilla, Cynthia, Lisa, Amanda, Amara, Sami, Naboigo, Jabin. N'umwana mumurumu wabanya usira Nyanchoka Karani, nyagusira Mabera, nyagusira Buruchara Kibogo, nyagusira Kemuma, Obonyo, nyagusira Nyabonyi, nyagusira Ogero, nyagusira Bisieri, nyagusira Nyaigendia, nyagusira Ndubi, Bosiboli na nyagusira Babere. N'umuigo Nyaboga, nyagusira Honorable Nyarangi Moturi, nyagusira Oyugi, Esther, Hilka, Anne, nyagusira Agnes, Mary, Jimmy, Honorable Zakari Nyayemi Moturi, Dorcas Moturi, Charles Moturi, Sophie, Nyachae, Grace, Anam, Lucy, Sarah, Pius Ondieki, Margaret, Kennedy Nyachiro, Egatia Bande. Bamu abonye Omenda, Nyabeta, Nyanga Uburuchara, Menyenya Nyangoto, Nyamusi, Helen Sese, Martha, Nyagusira Priscilla, Sabina, Richard, Peter Ogero, Salem, Omondi, Unyango, Kerebi, Mandere, Nyagusira Maganya, Nyagusira Bironga, Nyagusira Nyomenda Kennedy, Moi, Wilson, Judy, Evelyn, Lucina Nyabeta, Mose, John, Pamela, Onyonka, George, Christopher, Christine, Catherine, Agnes, Kerubo, Mary Ndubi, Teresia, Onyangi, Sabina, Nyagusira Priska, Kiriago, Danstan, Samuel, Otori Ndubi, Janet, Emily, Lynette, Edward Ondieki, Kerry, Alan, Moturi, Cindy, Albert, Joshua, Philip, Ondigi Karane, Oyani, abakuru kwa Karani, abakuru kwa Maseru, abakuru kwa Nyabonyi, abakuru kwa Obonyo, abakuru kwa Mabera, abakuru kwa Nyaboga, abakuru kwa Nyarangi, abakuru kwa Mutanya, Egati abande. Ugusangiriria nigo korakorekane kitariki 15 cy'umutinyo yo mu mwaka uyu ensemo ya Professional Center Nairobi aboiga senka yaye ensemo ya Lanet Nakuru. Muberoye nigura rusiwe nkendu ya Defense Forces Memorial Hospital Alamisi kitariki 15 cy'umutinyo gatano nomo umwaka uyu iga nakoye nigwa senka yaye ensemo ya Lanet Nakuru ijuma ya kitariki 19 cy'umutinyo gatano nomo ubu mwaka uyu iga okwo nugo kwa twararirie kwa Sergeant Jane Kezia Kibogo Maruko ile tarinde Jemima Kurwen Soko TV yo twatumire engora kuchiase amate
abairi n'abasani banyagusira. Ege Nensoko TV, Oboroso Bumugusi. Lero kwanyoringe bitango embiro lakini mbiwenti kugwatana na Nyasaye yowente koko kongya na gutinye bwa matebwao amo na Nyasaye boni gutuyane ande asa meglio je Biblia kole taraso ningetinkuane no Musaye ugutoka isikogalia Musa gutoka isikogalia abantu banyasaye nigo bago Nyasaye gotanga abantu bane mbawene tikobo mokera kole nigo bante ko bagentoki umutwe Nere byango tengo Musa gutoka isikogalia singa chichi amasomo negento kiamana sana ine ningi utegete gusomera asubwo bwao umusa ukumbwatia guteka bomura libunanche guteka be engineer ni guteka ko bomwalimu ato kwarigani ase university ya Tangaza university nigeo kwali bagali ya bene ayo Musae gusoma nekrwa somire alibunchura obugima bwao tarigolioka ni university ego kwa mazingira mayakirage elionyale koba gugwikire ndoto yao kwa bwate ndoto yoko bomuralia ukabe ndoto yoko bomu engineer ugatwale ndoto yoko soma chikosi cha magoko ekenengelinga Tangaza University no erega asinginchao tigana yakonya gutara mweto mulisha abantu barukubolinga nga yokorwa ngatamatia sakuru nga yogocha tamatia sawa akona kuoyo gatwe binyoro me gende skuru na koraki soma nante wonte ngabona miaka ya sukira onchuli obo mabuao egero mugwenere no Nyasaye ngotenga Nyasaye gata tabantabalia keli bagaliro chibesa chiro na koraki genda soma Tangaza University egotebanga nigotubunchura ndoto yao koba reality yatugojole ndoto kabisa tukunyi bwata suma bwao twagionchura kabisa kwagikira bonye wadete ko bomuralia bono kwa bomuralikira Tangaza University eye no wente kunyara koba kogo toko mu sound geretie no mugaka masomo narago angumbaro naiswa linyakoba kogo soma Tangaza University egotoka ga asomo chokare amazingira mayakirage ama muchokare ni galia asikuruka osoega no konyori University kurukunga Tangaza nande gabu Nairobi seseniwa maga yogo kwana ege mangana atangaza University bonte atosoe asokurgilia enganelia yebitango etwaruo turgirityo monto kurukunga Ayubu nekere twakora Ayubu twatebanga ya matemo yibunanya oletera kini era sale matemo ali gako yabara buna etabu ya itirege ntoki umuriro nekere rumuri menige yokoraki nigiye kuraba kira karusunda nonda soli bado ono ye ntunge karana ende Yesu kule Yesu koreki otindikirwe Yesu koreki naende obokire nekera abokire abantu abange mbabwati bomenye Yesu koreki obokire ngikiba chandete ikirina ebatagite Yesu abakombo physical yani so ababori asigentu okoreka bono kere taraika na babete nera se myaka 3 nenu sukaru sunda okonyoranga bonekera kuri go bakabuate ikiriya ndekenene bono bakumetima umuntu ruja gototoria nga yakoraki yasira guchi bono nekera kubuka nda gucha gati yabo abantu ababado barakoraki barama yanga Yesu okoreki
oboki karusunda agitoengane inero kiabete gitangasa magimabo bono abantu abaiga aborokigu ba Yesu mbali batabwatete biyang'a ogotoria okoba ntogocha gotorigwa korwa obogambi obuiga bwa ekerumi nkorokioko nonya nkorora tore abaibori omoibori gete gakoenda ase Yesu obwata abana babere gari aborokigu ogoteba ng'a ekero oboruti bwao kobobeka nasabire omwana ono oyo mabere ase okoboko kwao gokorio oyo onde gwokobe bono ere kabugete ng'a noboruoti bwere physical outawara gete bono yaikire bono kero Yesu Kristo anyarire koba ogokora mission yaye yogokwera mwanya banto onyarire koba gakoboka aborokigu ba abasubati bari babere bachire banyorire ng'a taiyo ase embera omumalaika obaeresire ominyokire chire ase aborokigu obatebire aborokigu baminyokire banyorire kene taiyo gari ase embera bono babere nkogenda bakare gochia Emau ase omochie ore are na Yerusalemu bono ki bakoenda bono bakonya gotafakari na gokwana amang'ana aya iga bagoteba bono Yesu oyo iga rigereri amakuru anyarete koba ogokora korwa aba banindetang'ani bagateba ng'ana achiche anyare koba ogototoria rigereri abo bakonya gotafakari enchera bakorete Pasaka nere the last supper enchera anyarete koba ogosaba gari Gethsemani enchera anyarete koba okorwe okosalitiwa na Judas enchera anyarete koba okogambigwa ogoteswa nonya na mang'ana renya tokoba baka mang'ana ayo omwari onga Nyasaye tato babere na asamoko na bekire ngoro yane goiko gokukwaye goika chimbera chikomano ka batakatifu bakorwa ororo nero kobora bona mang'ana ye ganyara koba gakoba itomoyo bakaba babunegete omoyo bacha baliko mechanganyikiwa bagasinyunga nkibona ntobwenta gokora nkitotabwenta gokora bono kibakonya gokwana mang'ana ayo Yesu Kristo akabaorokera yani kibaichanete chinkoro chiabo ng'a yone ntore tuchanete chinkoro chitonya gwetera mange Yesu Kristo agosukang'era intumono keraborokera bakanyara koba bakobabori mang'ana kia mogokwana tibache kobamanya maisa bagatubwa negento gotuba maisa bona matemo yaga bona baroche nokobune ko moyo chinga kitina nyanto nya koba to komorire Yesu Kristo kabisa gato gwetera matemo amange igaranyara ko bagagototuba tuebo bonene bori Yesu Kristo atokoreire tueba matemo ari Kristo anyara ko bogotubwera nandire tinya koba tugurenga gotubwerare bono tonya koba to kurusi amatemo ari to gotana konya bekana korire Yesu Kristo nya koba to kumumanya bono koba bori mangana kia mogokwana abakumburi ng'aye nayo omogeni bweka Yerusalemu engima otamaite yagendererete otamaite ng'omotoria itochete gototoria nanyarete koba ogoitwa nanyarete koba okorwegu n'abakuani baita abanene akanyara koba ogoitwa akabambwa naende baada ya amatuko atato onyarire koba okoboka lakini taiyo ntomaite asare oborire yani ogosemeri gwaito gwaborire ogosemeri gwaito ntomaite asare ekenero bwanto gotobori yani bana bakamanya ng'a utawale yoto nyakoba togotawali gwembe amatemwana amatesa yaiga bona nabo toira no gochore kera konyo yotoire gosemeri taiyo bono bakanyara ko bakogenderera ekero bakonyara ko bagoika bona lesa barenge gochi basoire ime nari bono bagocha Yesu Kristo gakoborio mogati akonyara kobokoyo sesenia okoyo sabera nari banyara ko bakoiko kama isa bakanyara ko bakomanyanga Yesu Kristo orenge kero banyara ko bakomanyanga Yesu Kristo bokro tuorokeire tibachi tikukira neringana riri bakanyara ko bakogenda sobwango maka Yerusalemu na goteya bamwabonga ekene Yesu Kristo moya nando tuorokeire inkia mangana akonyara ko bagotosemia gosenkio magano okonyara ko bagotosemia buna neintu lero iga Yesu Kristo garang'ena intu nandarang'ena intu mono gotatiga bona morera yago chastore ebitina okoborwa amatemo yago chastore etokonya koba tokoya kipaumbere toyabekire chinguru mono twa focus mono wetani go focus ase Yesu Kristo motori ito oro omonene ase bionsi oro mobuya ase bionsi tinya koba tokoigorwa maisa ito gosoma ringana gotegera ringana Nyasaye na gosaba mono rigera asa masabo no amaisa nyato ko baga koigoro inga katanya koba togodum komenya sambu bugima bwo saba na kumurangira Yesu Kristo ukotinya koba tokumurigereria negento kende ya kabere ringana ndire gatonya koba tokora kirio bagonya koba kumene ringa nayo mogeni otamanyetia yagendererete enga kiende togojituwe banga Kristo nero manyete mone kitogwetera omete buna bana kwa negoro ya Ayubu tamaite ngikagendererete neri amanyete iga
yeso yo ntongete gondi akara gutagontiga nande moyare patamaite behind the curtain kiagenderete ntunto maite ko tonya ko to gwetera matemo ya gocha setore ekito maite ngeriga yeso kristo nwarangana intuga asabari igenkongu asa matemo ya makongu nware nsemo tumurangerie egento keregia kabere buna abole tibaringa ntokosomanya waikiroro soma se kitabu kia Luke 24:18 nyako batokurigireri kwanza 24:38 nyako batokurigireri nga iswali kiria nyako bogotobori nentumenya bakarero yengo nyako bare ka gotobori kato nyako batogwetera matemu amanga sense yige kere matemu narorekera na Yesu Kristo atetenga duniani mnadiki lakini nimeushinda ulimwengu. Iswali kie Yesu Kristo akaenda tobori bakareka tawasoma Luke 24 verse 38. Luka 24:38 ngale saliwate baiga akabatebya inna kimugo ichana na ndi naki o nakiugusielia kwa imokire asichinkoro chini tanyole akabatebya inna kimugo ichana na ndi nakiugusielia kwa imokire asichinkoro chini. Bono Yesu Kristo bakarero iga ekato gwetera matemo agocha setore ke tu abunekire mio ya mangana nara agocha tobune mio kabisa to sionora kabisa atoburi okwegena iga kotoboringa inkieko era mogo ichana inkieko era koborigo no kobagara angena intu ingiko tonya ko bato gosiereri ikagera bali basieretia mangana ya baba nikururitanga ni bina anya to koboko batebya nga weikaranda pade amatukato to goikanya kobo okoboka amangana yonse anya kobo kubatebya bone kera abukire batamorochi baichandire chinkoro chiabo ba focus reso asamatemwari igo bono Yesu Kristo gaso kutoboli bakarero iga inga ninki mokobera basiereria ninki mogo ichanira chinkoro cheino buna togote wasetabu ya 2 Thessalonians chapter 5 verse 17 na verse 18 saba mutari korosa na mutari gotiga ira nelimbia mona asekera ringana na anda batebanga morangerie erena nyareko bogita bekera igarangana setore nemesigo yawe yonse gatosoma 28 of Matthew 11 yego tebanga 11:20 tebanga njooni nyote muri lemewa na misigo nami ntawapumzisha Yesu Kristo garanga ama na intwe ama temna bako nyareko bago to Syria anyareko bago to kora chingoro chitnyako bachiko ichana nyareko bato to kikata tama lakini igarange na setore no koba tutaranya ko bato gosaba toiguru amaiso tomurigereri totigo focus ya to kunyako bato gwetera nibono morisha na ina na kwa ni aumenta sengane jijijiyo kuwa mono kero komenta ndete omente kuri rike bungeke Yakobo moibere badanga abamentu baranga no mogoko buoka komurasoe asamatemwa ale ao ekegera no manyetenga okwegina kwaino kogotemwa nigo mukwe orokeria oboremereria 12 na sese nirio monturia olemeretie ogotemwa ekiagera ekero aikire wanchirwa nanyoro nanyore obugima buna egutoyo bobui obugima obunya sai abaliretera abo bamwanchite pia mono nara komentera nyumantara chagea ekio kara kwanire mwalimu karo ngelinga anda sowe mwiga asina tokoranga nigo tomaite story mono kubwa Yesu ande na tokoranga ntuono twamanye mechande ye lakini kubwa Yesu ono nakia kwera twale ngote bgunga Yesu no aramo na intwe ni gare gatagati yaito nande kwa monoma kubolinga ale kolikanga ande to trouble and allow doubt to arise in our hearts ya tuaga ni mpaka chitangutangu chiaba chingore chieito twebanga oyo Kristo noare na kwa monone rubwate oborendi bwaito na kwa monene ni gato bwate amagoko chinga kyonse na kwa monana sina tojo twarengelinga we think we know better than Jesus. That's about what really happened in our life. And na sina to ko iramage maya twe bogole ryobogima
egento ndo chikera ngoye ne chibesiana onye taringana kora mono tindo chose kingongo cha gongonya mwale no embono nyetabo kama pema na kora mu bibere bitatu tindo chose ngo cha okoreka ande ndire togo ikatwa bugo liliba gali ya Yesu Kristo tigatomanya nga Nyasaye namaete omugano itokuru muchakana goiko moerio bono lere gotwara gotebungeri nga tomurigereri Nyasaye tomurigereri Yesu edream nere twara gotebu muswati gokwera ni chiwa itekero abwate ndote twakuria segetabu kia lighting ekero akogenda igago feel abe amona Nyasaye ange kurendege ndo togotebu ngeri nga umuswati gekera gotire gagotebu nga aligererie igoro bari bataligeretie igoro nigo bagochetwe nande bakagunse imbaigetie nande kaguska mutu otebunge mesige nyakore gento kiekega nyebekinse oska wochimotu barora namo na Yesu Kristo negento twara gotebunge ngana king igo tokwewekero bwamate bwaito borange na Yesu Kristo tali mangana mechando kitogwetera sobe ko bwense ekiagera ereni gagusangamo na intwe chinga kichonsi bono egento ngetwengo tebunga emechande ebitange bitokumira ne sense yeiga nigo can test our faith nigo bigo totema asokwegena waito and affect how we see God na kwa mono bia tokuna ngana kitoko morra Nyasaye igo bona kere mechando yachire igo kora Nyasaye buna omobe gose uno yorange mono ekero toko nyore mechando igo togo skanga na Nyasaye gose igo toko gendale mono pono twarigererie mebwekano yarenge menge twarigererie omubwekano bwaboroki wa Yesu Kristo ekero bakonyore mechando litangani abakore semerio abanyene twasuka mutu twaroro musubati oli orwite kamanyinga ase miaka 12 esenge ncha bwate mechando erekera igwete chinguma igoro ya Yesu Kristo akaimukie getambokero na so kwegena nande twaroro yondo koru kwa Ayubu ni galengo mutenengu na kwa mono olengo mwegenu asinyasaye aboroki umbalinga kirosi amu na Yesu Kristo lakini chimbwa chiabo ande mbachiti komo semeri Yesu mono na kumumanya Ayubu akamanya Nyasaye no mobori oye tachieti gosuka no nekero mabuaye na alenge tayare gokwa lakini amaete kero mobori arera nakore entoki nanyoroko boriwa toma uska mutu twarorira boroki babera mu na Yesu Kristo para bwande berorire nga mbama eti story uro ya Yesu Kristo pama kubori Yesu Kristo aino mugeni ore timanyeti asemeganega twarigeria ase Biblia amagima y'abantu abayiga ayobugimo bwao ngaibogo for nabora beno bwate enibo lakini emechando yako bwene yako bucheire nabera atoka nabonga buna boroki wa Yesu Kristo torase kanisa twenzi no tora mutoko musase manyasaye kurende ngelinga ntura mu kanga na tuwa mono tumayengo mobolia no aramu na intwe nabera betole buno muswati oliolo wite kamanyinga ntuono tokunya kumigerania kanisa tokunya uskange kwa rumu alimu bwabana kwa beiro yo kwa asha aba Kristo ime kwa beiro molisia ande wasukire kwa beiro mu pastor lakini obugima bwao turanyora a personal touch amuna Yesu Kristo na kitwaro tonga hardship should drive us closer emechande yeiga tokonyora niyego toreta ange ochia sinyasaye talinga nigo tote tosuki are not further away na kwa mwana ndokende utamandanga we need to stay connected tutakiri togendere kolimeni obwamate bwito bobe connected ya mwana Nyasaye gwetera sogo somalingana kwa bolinge socio kwegena ngai asogo somalingana bali bago somalingana na ubakonyoru kwegena na kwa mwana ndokende utamandanga ekera ukwegena waito when our faith feels weak we can honestly pray ekera ukwegena waito go feeling wa kunirwe nobo mutaka nobo munda esengi chomo semereti Nyasaye aino mwana baito mongnori ejiranire Nyasaye ko motebi my daughter very important lero Nyasaye ga ukurangeringa my son my daughter omwana ono mwanjwa esengi nchongeringo bwamate bwa wa na Nyasaye ni gobona kiekara tenga ekero okugena witu gwa kuniru okunga monsacha gwacha kuna mocha korero korero ntokiekega ukunirwe naye buno mwege no Nyasaye
ekero wakunirwe egento twagotenga ira na sama rwa sogo saba antotenga oegene na kwa mono Nyasaye na bagotobore negento kento akurigene na kim ama chire cha Nyasaye. God's promises never leave or forsake his children even in the darkest moment. Chire cha Nyasaye gagotenga na kim tago ko okwegena yani amatemwa aetane tigento kiekiga okwegena kwao bona kyagotenga chire chiaye nigo chire chiekene chinga kichionsi nigago tokonya none chinga kigento kiekiga chiegesunte na kwa mono motenga abegenie nigago tweni courage tonya togo twara chinguru elinde ke togo struggle so we ko bwense ga tomonyorere chinga kichionsi. God's power is revealed most clearly when we recognize our weaknesses and depend on him. Igonga chinguru cha Nyasaye niga chiga kare ko ekyo to kwerora twerigereria nganto isaini asobo cyobwaye na kwa monekero twerorire nganto isaini bono gotogo depend ya sare omwana omoke ko bari na tatu mwabe simba necha gakitakogwa lakini simba ne tindi aseise lakini ngeringa igegenete na into twara ko baguna abana Yesu Kristo nere tata na kwa mono esimbo yon shetani na guruma tata intuntu we netenga ndara kora getoki ta kurumu na simbe ke no mugui obvious. So the experience of our people character remind us trial can strengthen our relationship with God. Chikara kite chikatu aligeria sema mbega ichikoto tenge mechando ya bete lakini ekero tora mosemeri Nyasaye Kristo oyiga Yesu Kristo niki na ekero tora nya togo choro go trust yere igo tora ba bege ni kare na kare igo mwanchua eresini yangunire necha bana go sabanga ngweterore ayamo abera so mabwao abana ba misiri school fees amarweire na rororo amakweri na rororo inchara ne rororo ebitoki bya bolire buguma buno bwa beiro bokongu lakini wetu ago semelingo Nyasaye digatomo semeri chinga kichonsi chinga kicheme chando chinga kichobuya elinda imokerera gugoro totena ki chinimo kole Nyasaye aba ko chinga ki chionsi mbia mono Morisia asokwerengane bya Karusunda nubwateng'anora kwane yawe mwali akara twikirwa no mwali bwa megirio ye Biblia ngana na komenta abo muri sonyare koboko yabeka biya neringa umusubati yuga LNG White nkiyekogera omonto ria kanyara kobo okomorokera na komoira asokugani kwae kwaringe iga watho kuganinga nare konyora Yesu nare gutoka se Yesu enare kubeka marwa nensa sare enare kugwinse ya magoraye nyare kobanko mweresa mangana ari ari moyone ime igori ngane ligocha komorokera omonto komorokera tali ngane ringana renga diritukerio igo connection yaye obwamate bwaye nabo begeta sensemo yobo-Nyasaye na igegete omusingi yasobo-Nyasaye bone kero omonto rekanyara koba komotebi ng'a nchumbwatie tachiete gosita iga mobwate tikiakera iga morocha bwate kieni ekiya kyobo-Nyasaye timeti ng'a ntunto bwate kieni ekiya kyobo-Nyasaye omonto aranyare koba ogotwara okogena tore ng'anto mworoki Yesu Kristo na kitoteba ng'ekero kwanyara koba okobari rube rigia riogosomeka oikonyare koba gogosomwa n'abanto abange ekero akomotebi totire akamotebi ng'ato nyakaba gokorigereria chingasi echigo gotacha torigeri nona ase kwarure koruna kiara atambe ang'ana ayarigereria igoro rioka ekiagera abange banyara koba bagwetenjere yeiga igo bagoikaga iga bagwa lakini origereria igoro okonyara koba gokotira oike akanyara koba go focus igoro igo nento katonyara koba tokonyora emechandiri tobugoretie kera muteti ng'a bogorie ebinto biao bionse bogoretie Yesu Kristo nyako togo focus ya sare ekera moikerete Yesu Kristo akumurira amatete ngatiga bono uri muntu reka amatete bono byonse iga murigeri bono Yesu Kristo agasoime karamanyora Yesu Kristo akanyara koba Yesu Kristo akanyara nga Yesu Kristo akumurigeri na maiso ya mabera nayo bwanchani bogokumia nende tomanye iga ngano nyo togwetera amatemo yonse bogoretie tunya ko batoko focus igora se Yesu Kristo yukonya ko batoko nyorobo bui na ari Yesu Kristo kanya ko bogo torigere na mabera mange no bwanjani obonge no muntu bwanjete onyo ko bwato ko bwako ko mokonya yagwetera to konya ko boko motiga anya ko bako oko yaitero ikomokonye Yesu bwato bubui sipiga taga tebanga na irobo bui igoro yonse pi nense
igo bona matemo yakoba tokoyanyora nyakoba tokomotamera Yesu Kristo nyakoba tokomosemeria ekenero romobui egento ngoche kobatakase mambi ya bono neba ngankweba ito kwande omokristo nyakoba gokwebaiga inga matemo akera chira story iga kanyara koba ka gotokora to babaremu chingoro chito chireme na kwagacho kwegena goito tigatwanjerane kogena koito kwagachwe kobwenere koshepiwe kobwenere njerere enyerere yo kumwikira Yesu Kristo. Biamono Karusunda, biamono mwalimu Dennis, asengencho yogo chasomro bwa megri Biblia. Ekene ngeringa mwabeiro go sisenyo konene kirage asomro Biblia. Anabanta bange batara mona intwe nsome kimesi cyabwe berise tutokoro gusaba myaka batogosoka. Mwalimu Dominic Rwakeumbu amasago beisa pisa birthday to Keboba Church and Gachuba District at large. When Dominic Mumanyi, Bartholomew Mumanyi, nakalodanga happy Sabbath, oyo Mumanyi na ziporo ye kurwa nyanchonoli tiga nganeli aba Kristo bonsi ben Soko TV, tiga ninyole Jeria Kirbo, Mama Ruth, Barnabas Kebaso, Enoch Mochere, umusori bwege susu Nyamori Mogadishu, chairman wa Wechi Radio Enoch Makoli. Ao Bartholomew baada ya banga mbuyamono asset team ya yagunga job nyasimi wakili adebanga mbuyamono asset team ya Megrio Biblia tuasiseni wekirage na egendere gusisenia bonds abana bomugusi tigatobe asinya sai mbuyamono wakili Bemono oyondenere o tumire message gaga kote banga happy Sabbath onere a 4-wheel drive ya Yesu etali kuigwa matobe disable Richard Mesa Nyamuamu, also an artist from Nyaramba SDA Church. Nkwaniliye aboro kia beleson nkwaniliwe Richard kuri Nyaramba gali akabiri mwalimu kwaya ni munyirite byakerage ndago tabange sabate kubwati nini garabase ekanise kurukone kiga tanga Ruai South SDA Church isabato ya Possibility Ministries ngemoro musomunya sai kolemere munya sai gato ete chinguru wikiragabo nilibage bonero tabanga byamo mwantu muri ya asin nchugo tarama na intu kurtoga chageta megelio ya lesson wikatwikire osiye Biblia twikire asichinga kichabonaiga ande nilibage diabene kubakira bali mu byamo ase okwerwa na gochaga tubwotrene ilwikerania umurubuli ya senchira bene kirage Zak ne timu ya ene kirage byamo na sinchemere memene mwanyare ko mo kora eliko akikishanga mangana ya asira sembel no mwancho mulili nyara koba bako yali ya senchiri wendete lakini motega na tebe byamono asugutara na intu kurtwa chagete wika twikire ashinga kichabona iga twikira somoro beli na bangira yo soma jimesi chaba mwasoro no ototon onditi Enoch ondokurunga ondigi sairo Sunda Ben Shatamoha Innocent bonse abumbali banyako bagwekerania usibali ba myongoni y'abantu banyako bagoso asomurogeliyo bwa megelyo je Biblia mwensi asilibo elimo nyasati yanyarako bako basisenya ataramo na inwe abagate abarabiri busibwae lakini kubwa mono abarigani yasenye nchugo chakwae ili yakabiri sisenwa kanyarogo saba kurwase Karusunda tunyako batugukwa tusabe omiya tatinya sayo yoro mono twachira sora semambia bono tokena limbia mono kwa kwabira mona into kortwa chageta samagere yega ye Biblia wekato ikiro mwere tata bwe mekanda tata bwo kumito gusabira sotabe kaburunge tigo mwiko muchiro nyako bwo kubeka bune bwenerete digere lingana lyato nyako ba togosoma tigarika endera go twaregania asogo chakwao wakabere tata bwe mekanda ka tura sense yega tokonye bono nyako ba to osemeri botambe asekera lingana tata bwo 10
nande mbia mono kwa nyako gutubwira tata bukumi bona katochi nyako batogosoka kuruga togosoka tokenda kanisa tata bumenganda twagosabiro nyako bo manaintwe mareka tutangane kogenda na kutulinda tata bukumi nande wike karata nyako batokumirana tata bukumi tokenda mbia mono ko basegeta seni kya nsoko kenya ko bage kwena na libaga liga lya nyako bari gwikira abana bao gwetera somurubiri gabwa amaigero ya nsoko tata bukumi twasabire nabo igama seseni yao agendera ko baga kobera segeta seni kya no wancho ko okoreke nebone ibindi bikogendera nabo bagochotigara gaiga tata bukumi twabatigire inse yechimba bachiao gendera kubarenda na kubabwera na kubasenta tata bukumi bono twetikira so nande wike karata nyako batokumirana enyara ko bage ko kibune bwendete asetare Yesu Kristo twasabire. Amen. Wekiragano twekiro mwari wa mnegerie Biblia tugatabanga nsoko naye mogendera kubwatie merobiri yaitu uwamana matera kubwatia ari wasabo zipino arabikwa siri tukilia lero unyako bakogo sese ni ukirage ekatuganye tugucha kwa Yesu Kristo ya kabere umurisho ngaga nabaganiriye sabatengi ya kirage. Amen. Amen.